1500 Nice. złota. Jaki? To jest brytyjski czołg ciężki. Za Excelari? 1500 złota. Excelari? To jest ten brytyjski, tak? Ten za 1500 złota, tak? Brytyjski. No, Excelari. No to jest chyba ten. Tak. A ja dostanę... Ej, posłuchaj, ja sobie kupię AMX-a CDC. A wiesz co się... Ej, mam takie pytanie. Co się lepiej się opłaca kupić? Na przykład złoto do World of Tanks? Albo się opłaca kupić na przykład strój Roy Vadera? Słucham? Co się opłaca kupić? Złoto do World of Tanks? Albo strój Roy Vadera? To kosztuje z mieczem świetnym też chyba. I peryrynka też jest w tym. Nie wiem, rób co chcesz. Moim zdaniem Ale by się który opłacało... może- Chyba za złoto kupię, bo